Welcome back to my channel. Oh, hi guys, welcome back to my channel. bentar, puasa. Jadi aku mau buat map build battle ya. Menurutku sendiri itu agak gampang susah, tapi kita coba aja. Tapi ini bukan map build battle ya, ini map win the button. Ya, buat kalian yang nggak tahu win the button, coba cek di YouTubeku, ada kok videonya. Cara membuatnya ya. Jadi kali ini kita akan membuat welcome to win the button. Salah. Kali ini kita akan membuat itu map apa itu namanya, build battle ya. Ntar saya siapin barang-barangnya dulu. Ini saya taruh dulu. Aduh, adik aku resek guys. Bentar ya guys. Ini adik aku juga main Minecraft tapi noob sekali. Dia bisanya menghancurin rumah. Ya, pintar. Oke, lanjut. Barang-barangnya terserah, ini boleh. Saya butuh ini sama ini ya. Terus comment block juga, ini button, ini sama ini. Kayaknya itu aja deh guys. Nah, saya sudah siapin itu tempatnya itu. Nah, tuh. Nah, tapi ini adalah tempat yang aku buat video YouTube cara membuat win the buttonnya ya. Ya, itu sorry. Bentar ya guys, ini kita apa ya? Ini bawahnya kasih apa ya? Nah guys, kasih apa ya? Oke lah. Jadi tinggal mencet ini aja ya, bisa ya. Kita teleport kemana nih? Bentar, ini jangan tiltel nih. Oke, jadi gitu aja. Ini butuh satu comment block aja ya. Nah, ini jangan koordinat yang ini, nanti malah teleport ke sana tuh. Kita buat map battle-nya di sini aja ya. Di sini. Aduh, ini ada gempa bumi guys. Oh, di sana aja ya. Oh, oke. Ada aku reset guys. Bentar guys. Ada aku reset guys. Ada aku batu guys. Oke, sorry ya. Tadi aku ambil sesuatu. Ini koordinatnya berapa nih? Bentar. Nanti aku lupa pula. Soalnya kita buatnya bakalan jauh. Nah, kita tulis di buku. 695478. Oke, kita balik ya guys. Kita balik. 694. Maksudnya 5. Aduh. 5. Terus apa tadi? 478 ya. Aduh, salah, bukan yang ini. 478. Oke ya. Udah ya. Kita buatnya bukan yang jauh. Cepat. Oke, segini cukup ya guys. Di sini ya. Bentar, kita buat kotaannya dulu. Berapa ya? 20 kali 20 aja ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 aduh hancur. Terus ini 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Aduh, agak nge-lag guys. 20. Nah, 1 2 3 4 5 6 7
7, 8, 9, 10, 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aduh, kok gini ya guys. Oh betul guys, betul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oke, jadi gini nanti kita boleh battle di tengah-tengah sini ya guys. Kita ingat-ingat koordinatnya dulu. Bentar, ini saya tulis title dulu. Title kita tulis ya. Kita tulis title happy. Aduh, ini susah nih buitnya nih. Lama nanti ini buitnya ini. Gini. Jadi kalau kalian mau tahu nanti buitnya itu susah banget pokoknya. Kita sampai gitu aja ya. Mana ini redstone repeater? Ya ini. Nah, ini pertamanya kita kasih. Aduh, udah susah nih, susah banget. Nah, pertama ini kembali. Aduh, gimana ya? Oh iya, kita kasih redstone repeater dulu. Aduh, salah. Ini 2 aja ya, 2 ya, terus gini. Aduh, salah. Ini title title ya. Iya, tidak punya apa sih. Kita tulis 1. Oh iya, kita tulis 5, terus titik. Iya, nanti tak buat adik. Iya, nanti tak buat adik ini rasa. Aduh, kok gak bisa ditaruh guys. Aduh, salah pula nih. Kalau ditaruh sana bisa. Harus hancur kali ya komen bloknya ya. Oh, udah bisa. Oke. Kita taruh ini. Oke, kita tulis di sini. Title, title. Gini deh. Aduh, berapa kali nih? 54 ya, 54. Aduh, salah lagi. Title, title. Titut. Oh. Nah, kita tulis kayak gini ya. Kita warnain nomor 3 aja. 3. Bentar. Nah, jadi bentar aku minum ramuan. Ayo deh. Nah, jadi terang. Sudah. Nah. Aduh, salah. Nah, kita taruh komen bloknya, tulis kayak tadi, title, title. Terus tapi ini beda ya, ini tulisannya 2. Terus warnanya 4 aja. 2.
Tertib. Dari juga. Ini title FP. Aduh salah. FP title. Terus ini begini, terus ininya begini, terus ininya nomor 9. 1. Nah, 1 ya. Tuh salah pula. Aduh, ini agak ramai sedikit ya guys. Nah, ini komen blok terakhir. Kita tulis title, title. Ini rekaman ya, itu rekaman. Kita tulis apa ya? Nanti kita suruh buat apa ya? Babi. Jangan. Duit kelinci aja yang susah itu. Ya belajar gendeng Cek. Nah, kita buat kelinci ya. Nah, jadi guys, nanti kalau kita pencet munculnya kayak gini. Bentar, belum kita pencet ini. Pertamanya harus kasih resim dulu ya. 3, 2, 1. Kelinci. Jadi kayak ini. Guys, kita ulang ya. Bentar, aku tutupin pakai ini dulu. Nah, kayak gini. Nah, nanti kalau kita teleport ke sini jadi kayak gini. Pas kita mencet 5, 4, 3, 2, 1. Terus suruh buat kelinci. Oke, kita buat di tengah-tengah ini nanti. Nah, tapi nanti ya, ini saya mau ke sana dulu. Belajar gendeng Cek. Aduh, mama aku ribut guys. Mama aku ribut. Kakak belajar gendeng Cek. Ih, mana ada. Aduh, ribut ini titlenya ribut. Nah, jadi kita di sini tuh ke 144. Oke, kita tulis ini 144 D5 D berapa tadi? 293 ya. 293. Nah, kita TP ke sini ya. 695475478. Ya, jangan TP ke situ, TP ini aja. Happy minus 285 terus 456. Nah, udah ya. Udah aku teleport ke sini ini ke kaca find the button. Nah, jadi dekat sana tuh. Nah, tuh. Nah, Nah, udah sampai. Cari kutu Cek. Ini nanti ada cak. Tadi koordinatnya berapa guys? Apa tadi? 1445293. Nah, TP 144.5 titik berapa tadi? Gak lupa. Aduh, salah. 293 ya. 293. Aduh, maksudnya 293 ya, bukan 29. Nah, udah jadi nih guys. Tinggal kita hias. Nah, terus
kita ke sini. Bentar. Ada anak sesuatu. Nah, kalau kita pencet jadi gini. Nah, 5, 4, 3, 2, 1. Kelinci. Nah, kita suruh buat kelinci di tengah-tengah ya. Nah, jadi gak usah kayak ya gua record. Suwe. Nah, ininya kayak gini aja ya. 5, 4, 3, 2, 1. Kelinci. Nah, kita balik lagi ke sana. Jangan balik dulu, guys. Kita tinggiin dulu ya. Dulu. Ada. Aduh, lama nih guys. Lama. Maaf nih videonya tanpa edit, soalnya aku gak bisa edit videonya. Kalau bisa nanti aku buat kok. Iya, Dek, taruh sana, Dek. Lama. Emang kayak gini ya, guys, lama. Harus butuh kesabaran, nanti juga kita yang main. Biar gak bosan aku main video button terus. Tapi aku gak bisa bikin kelinci. Ini aku nanti main sama temanku, tapi gak aku record. Jadi temanku tak suruh main tuh buat kelinci di tengah-tengah. Udah lama sekali nih. Siapa tehnya? Kok suaranya Rehan? Bang Jago. Aduh, lama. Maaf nih agak rame soalnya tempat ke warung alias kos-kosan yang menjual wifi. Ya kalau ada tanya ya. Aduh, lama nih, gua gak suka kayak gini. Tapi gak apa-apa, kita nanti juga yang main. Ya, tahu. Kurang tinggi kak, guys. Udah ya. Nanti tinggi nanti jatuh. Segini cukup kali ya. Nah, jadi nanti kalau ada yang curang pakai gini, game happy barrier. Nah, kita butuh barrier ini untuk menutupi bagian atasnya ya guys, kayak gini. Nah, nah jadi kayak gini ya. Nah, kalau kalian butuh barrier itu gak bisa ya di inventory kalian ya, nggak ada, harus di give kayak comment block, give allo. Nah, kalau kita gak pegang barirnya hilang. Kita gak bisa kesana. Nah, barir itu penghalang tak kasat mata. Aduh. Oh, nge-lag guys, nge-lag, sorry. Padahal ini pakai offline bisa loh guys. Aduh, hancur. Nah.
itu tinggal giniin. Nah kalau udah gituin lagi. Lagi. Adek melok main Free Fire. Oke, sampai tadi guys. Alias masih lama. FFD SS. Itu lama kali kita buat kayak gini ya. Mama. Aduh, tinggal berapa lagi nih guys? Masih lama ya. Nah, jadi kita buat kayak gini aja ya, biar lebih cepat. Nah kayak gini kan cepet. Kayak tadi satu-satu. Ini seribu. Aduh ngelek. Aduh salah. Iya. Apa? Boleh ke aku. Apa mas? Iya. Nah tinggal diginiin aja. Maaf nih ribut ya, kayak aku ribut. Nah seperti yang kayak tadi, kalau dia curang dia punya blok untuk ke atas sana. Nah ini kan kelihatan kayak gak ada apa-apa. Nah tapi kalau kita terbang, nah kayak ada batasnya. Nih tak pencet loh, gak bisa. Nah karena ada barrier ini, barrier penghalang. Jadi kita pasang barrier. Ntar karena ini gelap. Udah. Yuk, ini kan terakhir kalinya ini kan kelinci. Kita suruh komen bloknya buat lukis ini. Give happy Apa juga white wool. Berapa ya? 128 ya. Itu artinya itu ada itunya. Nah jadi kalau kita pencet ininya ya. Gimana ya? Doa aku dalam dong lo mas. Sanich. Mas, mari ini. Oke jadi gini aja ya, biar gak kelamaan. Salah guys, nanti kita nggak bisa ke sana. Tapi kita bisa kok buat nih. Caranya gini. Terus kita lebarin satu kali. Nah terus kita kasih redstone repeater. Nah udah nih. Nah kita tinggal tambahin lagi tuh redstone repeater.
Aduh ribet sumpah. Ini kalian harus ketik 3 kali ya. 1 2 3. Aduh 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Nah kita buat kayak ini dulu. Satu dua tiga. Satu. Dua kak. Nah kita kayak gini guys, biar enggak kepedet sama yang ke belakang itu. 1 2 3. Terus ininya kita jonggok lagi biar enggak mencet yang itunya. 1 2 3. Kita jonggok lagi. 1 2 3. 3. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Saya perasaan tadi ada ayam salad di belakang. Nah ini kan. Udah ambil jadi nih guys. Begini jiralu, ini jirolu, ini jirolu, lu. Terus ini jirolu, ya jirolu. Nanti kita ke sana, ada terus sampai ke ujung arah. Jatuh. Ya kayak bodoh. Terus ini kita kasih white, maksudnya with happy red wall. Ini nanti buat matanya ya. Terus kita ke belakang lagi, kita kasih black wool ya. Give happy black wall berapa nih? 128. Dari sininya 128 ya. Aduh kok salah nih, kok salah tuh tulisannya. Wall, hello wall, red wall. Ya betul guys. Jadi kalau kita pencet itunya, kita pencet ini 5 4 3 2 1 kelinci. Nah kita dapat ini lah. Kok gak ada woolnya? Kok woolnya gak ada? Kok gak ada woolnya? Woolnya hilang guys. Hilang woolnya. Ini kok gak bisa nih. Betul lah. Red wool 128. Gua susah buat kayak gini guys. White wool. Alah ya udahlah. Apa-apa. Jadi nanti yang berfungsi itunya doang. Nah jadi kita suruh nanti kita taruh barang-barangnya di cas aja guys. Casnya di sini aja ya. Aduh aku lupa nih bahasa Inggrisnya barang-barang itu apa. Bahasa Inggrisnya peralatan. Nah kita kasih nih.
Aduh adek, jangan gitu dek. Nah kayak gini, terus ini kayak gini, terus ini kayak gini, terus ini kayak gini. Adek, adek gua ribut selalu. Nah, udah jadi nih mobil battle-nya ya guys. Udah jadi tuh mobil battle-nya. Udah jadi kayak gini nanti gua main. TP FP minus 28 5 456. Nah, sampai ini ke gacha find the button. Terus kita ke sana. Kita lari. Maaf nih, gua main selalu kayak gini. Ada putih-putihnya. Jadi cuman kayak gini ya. Ini aja tak sebut bagus tuh. Kalau kita pencet 5 4 3 2 1. Nah, tengah-tengah sini kita suruh buat kelinci ya. Dan untuk mau ngingetin kalian itu jangan lupa subscribe untuk tutorial yang lainnya lagi. Dan sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih.